Yo, Philip. Yo. Wah gwaan, yuh good? Mi good, man. How dat? Yuh know seh mi a walk past temple and mi hear seh a yuh rape di woman and kill her son? Bumboclaat. Every day when yuh come here wid unu bumboclaat. Yo, come outta mi yard. Come outta mi yard. Every day yuh know come here wid unu hear seh, unu hear seh dis. Unu soon hear seh mi start rape and kill. Yo, Shanice, yuh ever have some people weh love come to yuh and tell yuh bout mi hear seh dis and mi hear seh dat? A nuh hear seh. Mi know a yuh seh. Yuh see it? Mi know a yuh seh. So yuh nah tell mi weh yuh did a seh? Yuh nah tell mi weh yuh did a seh? Bumbo, come outta mi yard, yuh know. Come outta mi yard, alright? Yuh know, bumboclaat, hear fi come outta mi yard. Yuh know, hear fi come outta mi yard. Bumboclaat, yuh know. Yuh bad dog. Oh, wah gwaan, mi don? Yuh mother pussy a don. I see next I call it, mi a come fire shot inna yuh bloodclaat. Mek mi tell yuh, yuh know. Alright, yuh a go choke mi a blood.